Горнай улууһун эдэр ыала Даниловтар ааспыт сылга Эдэр фермер программанан граҥҥа тиксэн 1,5 миллион солкуобай ылбыттар. Бу үп хаһаайыстыба хаҥыырыгар төһүү күүс буолуоҕа. Анна Семенова сюжетыгар. Горнай улууһугар тыа хаһаайыстыбатын сыла биллэриллэн, бу хайысхаҕа үлэ киэҥ хабааннаахтык ыытыллар. Маныаха эдэр дьону сүөһү иитиитигэр сыһыарыы улахан суолталаах. Улуус «Молодой фермер» программаҕа сыллата көхтөөхтүк кыттар. Семейный уонна начинающий фермердэргэ быйыл киирсиэхтээхпит. Оннуттан ааспыт сылга аҕыс уонна начинающийга уонна түөрт семейныйга ылыппыт быйыл оттон ол онтон түспэххэ эмиэ онтон арыый баҕалбыт диэн былааннанабыт. Даниловтар ыал буолуохтарыттан тута сүөһү иитиитинэн дьарыктаммыттар. Билигин икки үөр сылгылаах, 10 ыанар ынаҕы кытта субай сүөһүлээх хайыы-үйэ туруктаах ыаллар. Ааспыт сылга саҥа саҕалааччы фермергэ киирсэннэр 1,5 мөлүйүөннээх граны ылары ситиспиттэр. Бу үптэрин ырааҕы ырыҥалыыр эдэр дьон дьоһуннаахтык дьаһаммыттар. Сир оҥорор оборудование ыллыбыт үксүн. Атаак бэйэбит эбии сылгы уонна ынах ылыахтаахпыт. Ол хаччыбыт ордугунан. 15 га курдук сири оҥордубут. Ол таһынан була ол ону күрүөлээн, хаһаалаан барытын именно бэлэмнээтибит. Быйыл буоллаҕына отучча гааны оҥоруом дии сылдьабын. Уонна ити зеленкайын, ыһаргын туох сиэмэ быйыл уруттардыбыт. Сүөһү үүтэ тылыгар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Оттон бэйэ бэлэмнээбит эбии аһылыга туохтааҕар да көдьүүстээх буолуо турдаҕа. Аны биһиги итинник тугунан эбии аһылык сина, сиилэс оҥороммут биһи өссө элбэх үүтү ыан ылыахпыт диэн ити аныыбыт. Билиҥҥи үлэ миэстэтэ аҕыйыы оптимизация буола турар кэмигэр тыа сиригэр биллэн турар сүөһү иитиитэ саамай тоҕоостоох дьарык. Ону хайыы-үйэ уопуттаах эдэр фермердэр бэлиэтииллэр. Манна тыа сиригэр буоллаҕына атын бюджетнай үлэн аҕыйах. Именно маннык тыа хаһаайыстыбанан занимайся гыннахына хин хин кыралаан хаччы киирэр. Анна Семенова, Михаил Мордовской, Саха телевидениетэ, Горнай.